Tá grúpa Daltaí idir-bliana agus agaibh múinteoirí bpobal scoil chraolach Mhic Shuibhne ag ruch na hína gurca bís. Héis chomh ceamara a chud go spás agus aráis le pictuirí thógáil gon domhain. Bhí an togra mar chuide go chumartas idirnáisiúnta bheagraí ag Institiúid Technoliach de Massachusetts Meiriceá. Agrathe ag an Institiúid Technoliach de Massachusetts Meiriceá, bhí an comórtas oscailte do choláistí dara agus tríola bhéal fud a domhain. Mar a bhínig an múinteoirí ólaíochta Lilian Halen, bhí ortha an ceamara agus déastra GPS a chur Mosca agus a cheangal leis an mbalún sa a scoilteadís leis. Le cabhair Met Éireann, cineadar go mbeadh Cathair Saidhbhín an taobh bear chun an balún agus an tealamh grian grafadóireachta heola, agus is mar sinna bhí an ine seo Meitheamh. Níos dhéanaí sa ló le cabhair bád tar hála húna séad agus Garda Cósta Oileán Dairbhre, dairigh leotha teachtús leis an ceamara agus an trealamh cúpla míle amach ó húna séad ag gúnda Corcaí. Well, fuair pictuirí deireadh agus ní raibh dús an Mhic Éireann pictuirí going, mar de tháinig sé chun talamh, go tháinig an bosca chun talamh an bharige. Agus bhí an Garda Cósta, ag léach an Garda Cósta domhain chuairdach agus fuair agus tháinig sé slán agus tá mí lánsáas an pictuirí. Ní nach húna bhí na Daltaí agus na múinteoirí thar sásta le caideán na ngriangrafanna go háirithin do strada ag raibh an teocht ag lúide 60 Celsius sa a phléasc an balún. Well, Barraí seans úntaach de ban togra dus na Daltaí chun fála margheallar chósaí ólaíochta a chomála sin thug sé seans úntaach dóibh chun i brúla chéile agus an trealamh go léire ó le bhú sa a cheola do ré i Cathair Saidhbhín. Fó grófar tarthaí an chmórtais leistigh de chúpla lá agus ganarí go gealleotha. Barraí Mescail Nuacht TG4 Corcaigh. Scealta sport an léinis agus tá cuasaí roithíochta go mór gceist na léontaí seo bhfuilir. Tá siidir na trothaine imar agus le bhfuil go lébeag nach faoin